الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вайна тӀебогӀуш Зулхьиджа бутт бу. Эцу баттахь дуьххьара 10 дийнахь, цу 10 дийнахь чохь Ӏамал ярх лаьцна пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Цхьа а де ма дац хӀокху 10 дийнахьчул а АллахӀана шена Ӏамал, эцу 10 дийнахь чохь йина йолу Ӏамал дукха езаш. ТӀаккха асхьабаша элира: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Делан некъа тӀехь деш долу джихад тӀехьий? قال: ولا الجهاد في سبيل الله. ХӀаъ, Делан некъахь деш долу джихад тӀехь. Цул а даже АллахӀана дукха езаш ю Зулхьиджа дуьххьара 10 дийнахь еш йолу Ӏамал. Уггар АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамалш ю хӀокху 10 дийнахь чохь еш ерш. Делахь цхьа стаг виссалц. إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Делан некъа тӀехь джихадехь араваьлла волу стаг, шен дегӀаца а, шен даьхница а, я шен даьхница а юха ца вирзина иза, я шен дегӀаца а юха ца вирзина иза, дӀакхелхина цигахь, и стаг виссалц. Иза АллахӀана дукха везаш ву, цуьнан Ӏамал АллахӀана уггар дукха езаш ю, амма кхин мел йолу Ӏамал АллахӀ Дала хӀокху дуьнен хӀокху 10 дийнахь йина йолу АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамалш ю уьш. Иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من أيام أعظم ولا أحب إلى الله العمل فيهن من هذه الأيام العشر. АллахӀ Далла Ӏамал шена чохь яр дезаш цхьа а де ма дац хӀара 10 де санна, уггар АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамал хӀокху 10 дийнахь чохь йинарг ю, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха боккха АллахӀан къинхетам бу иза, хӀай АллахӀан лай, АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамал ахь хӀокху 10 дийнахь чохь еш хилар. Ткъа хӀокху 10 дийнахь чохь еш йолу Ӏамалшах дика Ӏамал муьлха хир яра те аьлча, дуьххьара хьаж дар, Ӏумрат дар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Цхьа Ӏумрат дича стага, и важа Ӏумрат хан тӀекхаччалца, иза цаьршинна юкъахь каффарат ду, цунна къиношна гечдеш ду АллахӀ Дала. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. АллахӀ Дала къобал хилла долу хьаж, къобал дина долу хьаж, цунна бекхам хир ма бац ялсамане бен. ШолгӀа дерг Ӏамал хӀокху 10 дийнахь чохь яр, иза марханаш кхабар ду-кх. Шена лаахь и 9 де кхобийла цо иза. Я шена лаахь хӀора, масалан, через день кхобийла цо иза, я шена лаахь оршот де, еарий де кхобийла цо иза. ТӀаккха уггар дезаниг иза хӀокху Зулхьиджа исолгӀа дийнахь кхабар ду. Иза хьаж ца бахана болу нах, уьш Ӏарафат лам тӀе хьалабовлучу хенахь кхабар ду и марха. Цу хьажцӀахь болчу наха ца кхобу иза, Ӏарафат лам тӀе хьалабовлуш болу хьаж деш болчара. Ткъа кхин наха, хьажцӀахь боцуш болчара, цара кхобу и марха. Цунна дозалла дуьйцуш аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. ТӀаккха иза Ӏарафат дийнахь марха кхаьбна волчу стага, сатуьйсу ас АллахӀ Дала, цунна АллахӀа дӀадахана долчу шаранна а, тӀедогӀун долчу шаранна а къиношна гечдаре. ТӀаккха боккха АллахӀан къинхетам бу иза, цхьа марха кхабар дон бахьана долуш АллахӀ Дала дӀадахана долчу къиношна а, дӀадахана долчу шарахь дина долчу къиношна а, тӀедогӀуш долчу шарахь дина долу къиношна а, кегий къиношна а АллахӀ Дала гечдийр ду цу къиношна. Боккха АллахӀан къинхетам бу иза. Иштта эцу дийнахь, эцу 10 дийнахь чохь еш йолу Ӏамалах ду тӀаккха такбир дар, Аллаху акбар бахар, Алхьамдулиллах бахар, Алхьамдулиллах, тӀаккха ла илаха иллаллах алар. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. ТӀаккха дукха балаш эцу 10 дийнахь чохь ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, валхьамдулиллах. Некъахь вогӀуш, воьдуш, балхахь, дӀавуьжуш, гӀоттуш, массо а хенахь и зикр дар, иза еза Ӏамалш ду. Иштта такбир деш хиллера вай цхьаболу асхьабаш, Ӏумар, ТӀаккха Ибн Ӏумарс а, Абу ХӀурайра а цаьршимма ара а волий, базара ара волучу хенахь такбир деш хиллера, цаьршинна такбир нахана хезачу хенахь наха а деш хиллера цаьршинна царна. Цаьршинна такбир бахьана долуш, аз айдеш иза: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, валлаху акбар, ва лиллахил хьамд», олуш. Иштта олуш хиллера, и цаьршимма олуш хилча, хезча кхечу наха и такбир алар долош хиллера. ТӀаккха иза хӀораммо ша-ша олуш ду иза, массара а цхьаьна хором олуш дац иза. Делахь а хӀораммо аз айдеш алар дика ду иза, сахьабаша иза ма-дарра. Иштта эцу 10 дийнахь чохь сага тоба а дина, шаьш деш долчу къинойх юха а ваьлла, тоба дар а. ТӀаккха иштта эцу 10 дийнахь чохь дукха ламазаш дар, суннаташ, тӀаккха Къуръан дешар а, сагӀа далар а, диканиг де алар, вониг ма де алар, тӀаккха къаьсттина маьждигаш чохь ламазаш дар, жамаӀатца ламазаш дар, иза АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамалшах ду иза. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна гӀурба дан лууш волчу стаганна, цо, пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», тӀаккха Зулхьиджа бутт тӀебеана, беттас га а гина, бутт га а гина, Зулхьиджа тӀехӀоьттича, «وأراد أحدكم أن يضحي», тӀаккха шух цхьанна гӀурба дала лиъча, «فليمسك عن شعره وأظفاره», тӀаккха шен мас хадаярх а, шен мӀара хадаярх а юхакхетийла иза. ТӀаккха иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره حتى يضحي». ТӀаккха шен мас хуьлийла иза, мас ерг а, тӀаккха мӀара ерг а, цунах куьг ма Ӏоттийла цо аьлча, иза хада ма йойла цо, меш дӀаяьхна, и мӀараш дӀахедийна, «حتى يضحي», цо ша гӀурба даллалц, и гӀурба ша деллалц. Цундела гӀурба дийш волу стага и гӀурба дуьйр ду ша аьлча, цунна суннат ду, шен, масалан, бетта тӀера хуьлийла иза, мекх дӀа ца даккхар, эцу 10 дийнахь чохь, тӀаккха мӀараш дӀа ца хадаяр, иштта дегӀа тӀера мас дӀа ца яккхар, коьрта тӀера мас дӀа ца яккхар, эцу 10 дийнахь чохь ша гӀурба даллалц. Иза гӀурба дан дагалаьцначунна ду. Масалан, да ву доьзалехь, эцу дас ша гӀурба дийр ду аьлла, цунна ду иза. Амма берашна, тӀаккха цу чохь болчу цуьнан кӀенташна, нагахь санна дас царна тӀера дуьйр далахь, царна дӀаяккха мегаш ду, хӀунда аьлча уьш бац гӀурба деш берш, церан да ву. Иштта и гӀурба дан дагалаьцначо, цунна суннат ду, тӀаккха шен мӀараш ерг, шен мас ерг Ӏадйитар. ТӀаккха хӀара 10 де цундела Ӏамал ярца, тӀаккха ламазаш дарца, Къуръан дешарца, сагӀа даларца дӀадахьа деза хӀара 10 де бусулба стага. ТӀаккха шарахь цхьацца бен догӀуш дац иза. ХӀара 10 де АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамалш ю, хӀокху 10 дийнахь чохь йинарш. ТӀаккха АллахӀ Дала аятехь хьахийна а дора 10 де. «والفجر وليال عشر» аьлла цхьаболу муфассирша цигахь, АллахӀа дуй буучу хенахь Ӏуьйренца дуй буу ша, 10 буьйсанца дуй буу ша аьлча, цигахь лууш ерг хӀара 10 де ду аьлла цхьаболу муфассирша. Цундела бусулба стаг хила везаш вац хӀара де кхидолу денош санна дӀадохуьйтуш шен. Ибн Ӏусайминас боху: «والعجيب أن الناس غافلون من هذه العشر». Тамашийна хӀума ду-кх боху, нах хьуна карабо хьуна хӀокху 10 дийнахь гӀопал. «تجدهم في عشر رمضان يجتهدون في العمل». Рамадан баттахь тӀаьххьара 10 буьйсанна Ӏамал ярехь къахьоьгуш хуьлу уьш. «لكن في عشر ذي الحجة لا تكاد تجد أحدا فرق بينها وبين غيرها». Амма хӀара Зулхьиджа дуьххьара 10 дийнахь хьуна кара ца во-кх хьуна Ӏамал еш къахьоьгуш верг. Цо башхалла ца йо хӀокху деношна а, кхидолу деношна а юккъехь. Обычно денош санна дӀадохуьйту цо Ӏамал ца еш. «ولكن إذا قام الإنسان بالعمل الصالح في هذه الأيام العشرة إحياء لما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم من الأعمال الصالحة». Амма стага хӀокху 10 дийнахь чохь Ӏамал йича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тӀенисдина долчу хӀуманна и дендеш, цо вай хьахийна долу хӀума дендеш, и Ӏамалш еш вай дуьйладелчи, «فإنه على خير عظيم», баккъалла доккхачу диканна тӀехь ву хьуна иштта волу стаг бу. Цундела вай хила ца деза хӀокху итт дийнахь чохь гӀопалар, итт де иштта эрна дӀадохуьйтуш. والحمد لله رب العالمين.